Kristinn Sigmundsson, stórsöngvari, vertu hjartalega velkominn á Sönghátíð Hafnarborg. Takk að þið fyrir. Og hérna, mér finnst alveg svakalegur lúxus fyrir okkur að fá að heyra þig, hérna, fá að hlusta á þig á tónleikum hérna í Hafnarborg, í Hafnarfirði, í miklu návígi. Og nú ert þú náttúrulega mjög sjóaður óperusöngvari og hefur sungið öllum helstu óperuhúsum heims. En munt hérna flytja ljóðaprógram á hátíðinni. Þannig að mér langar svolítið að spyrja þig sko, hver munurinn á því að syngja ljóðatónlist í litlum sal, kammersal og að syngja óperutónlist eða sinfóniska tónlist í stóru hljómleikahúsi eða stóru óperuhúsi? Það rosalega mikill munur. Það í rauninni, sko þegar maður syngur ljóð með píanói og í litlu plássi, þá hefur maður miklu meiri möguleika með röddina, maður hefur meiri möguleika til þess að lita textan. Þegar maður er að syngja með óperu hljómsveitum og á sviði, stórum sviðum, þá verður maður að hafa allt galopið, hálsinn galopinn og hérna reyna bara að syngja eins og, hvað segir, eins og druslan dregur, þannig að hérna, þetta munar rosalega miklu. Bæði rallega, auðvitað, þar að segja í óperu þá yfirleitt, það alltaf mismunandi, en yfirleitt eru minni möguleikar á blæbrigðum. Þessum fínu blæbrigðum sem að nær í kammer stemningunni. Það segir sér bara sjálft. Mm-hmm. Ég held að það sé nú reynda það sama með instrumental músík, sko, að hérna, því nær sem áhörundir eru og því nær sem að minni og intímar sem salurinn er, því meira hægt að gera, því meira fleiri líti hægt að búa til. En kannski, eða fyrir mig, mér finnst það að vera sko listrænt eða meira spennandi að syngja ljóða söng. Já, segðu mér að hverju. Ég vegna þess að í óperunni þá ertu bara hluti af stóru vél, bara lítið tannhjól. Mm-hmm. Og það maður sem að vinkar þarna priki og svo einhver annar sem segir manni hvernig maður á að túlka textan, svo fram við þess. Og mjög oft maður svona að gera einhvers konar málamiðlun á milli þess sem maður helst vilja gera sjálfur. Og svo eru leikstjóri og hljómsveitastjóri oft ósámála líka. Já. Þannig að það verður úr þess einhvers konar hlutleysa. Mm-hmm. En þegar ég að syngja einn með píanói, þá ræð ég svona því sem ég vil ráða, má segja. Og ég auðvitað stend og fell með þeim ákvörðunum sem ég tek og þeirri túlkuna leið sem ég fer. Já. Þannig að ég held að það sé nú stærsti munurinn, sko. Mm-hmm. Það er þú stjórnandinn og í samstarfi við píanóleikarann. Já, og þá er ég alveg sannfærður það sem ég að gera. Stundum er maður í óperunni að gera hluti, syngja eða leika eða, veist, túlka eitthvað sem maður er ekki innst inn í sammála. En verður að, auðvitað, brjóta odd af oflæti sínu þegar maður er á æfinga tímabyrinu eða áður en að sýningin byrja, þá verður maður að gera eins og mann er sagt, svona innan gæsalappa. Auðvitað, það hefur komið fyrir reyndar að eftir frumsýningu þá hef ég breytt alls konar hlutum, sko. Þegar að leikstyrun er farin? Já. Og ég meira þessi, einu sinni var ég svona með að ég sagði hann að ég myndi gera eins og hann segði fram að frumsýningu og á frumsýningu, en eftir frumsýningu þá geti hann alveg verið viss það er alls konar hluti sem ég breyti. Og þú kemst alveg upp með það? Já, þá allavega. Nei, já, hann allavega var þinn tvull. Já. En það var nú svona ekstrem dæmi. Já, takk hérlega fyrir þessa innsýn í heim óperu og ljóðasöngvarans. Já. Við hlökkum rosalega til að hlusta á því hérna á opnuna tónleika hátíðarinnar 5. júli. Ég hef ekki sungið hér í, það er að verða sem mörg ár síðan ég söngið það síðast. Það er komin tíminn til, já. Er það ekki? Ég held ég að vera syngja hérna 1989. Ó, vá. Já, það er bara rétt eftir þetta hús opnaði. Það var kannski líklega með Jónas Ingimundar sinni, eða hvað? Mínum góða vinni, Jónas. Já. En núna mun Anna Guðný Guðmundsdóttir sitja við píanóið, einn af okkar færustu píanóleikurum, og við hlökkum mjög mikið til að hlusta á því. Og verið öll velkomin á tónleika miðvikudaginn 5. júli í Hafnarborg. Takk.